Is dócha go mé an nócha faoin géad den túirm nach bhfuil siad ann fágam sin defaoin géad díreach eagla na hagla. Well, no, ní creidim I dtaibhsí ach creidim pisrógaí just le magpies an iscut. Tá very tóca leis, ní is gon céim fá, just tá like Scott like be nuair a tháinig mé ar nuair a eicem magpie just caithfidh mé just digréit magpie chun stáú. Hoícheanta tá tá scéaltaí sa bhála agus chun sé daonnta sarm bhuiú aon mar siúil na bhála agus tháinig seachta daoine agus se le dú í cát móra sa thar má le ríe agus í se tar sé daonnta sarm just Harú é bír. Tá cin sa fírin. Mé rá go credum bíonn de ná gací a hán le beidir deflína nuas ví a goreachtas na Samhna agus bíon anna chun rudaí aisteach agus fear spéisiú le Tarlún Town, so dearann caighfuil taibhsí agus caighfuil taibhsí nó rudaí áirithe ann tuiscin méid sin rudaí aisteach a bíonn Tarlúnt credum fú cinse. Seo méid ré taibhsí nó lécra. Yeah, credum taibhsí, yeah.